arkadaşlar. Şimdi karşınızda Popsi Slime Surprise. Unicorn Popsi Slime Surprise artık Türkiye'de. Evet, Asya ile biz böyle efekt yapa ürünümüzü tanıtmaya başlayacağız. Biz böyle çok pislik sever bir aile olduk. Bakalım siz nasıl bulacaksınız? Bu arada size de yeni arkadaşlar geliyor. Şimdi hep birlikte Popsi Slime Surprise'ı tanıyalım. Gördüğünüz gibi bir kutu içinde gayet de tatlı. Asya şu anda bana efekt yapıyor arkada. Asya'cığım, sen Popsi Slime hakkında ne düşünüyorsun? Bize anlatır mısın lütfen? Evet, içinden oyuncak çıkmıyor. İçinden oyuncak çıkmıyor mu? Evet. Ne çıkacak sence içinden? Paketten çıkıyor, küçükleri de slime'dan çıkıyor. Büyükleri paketten çıkıyormuş, küçükleri de slime'dan çıkıyormuş. Bilmiyorum, biz de kutuyu açınca bakacağız içinden ne çıkacakmış. Biz böyle şimdi size gösterelim bakalım. Tatlı, güzel mi güzel pislikler çıkacak ve onu slime'layacağız. Bakalım nasıl bir şeymiş. Kutusu da çok tatlı. Gördüğünüz gibi gökkuşağı şeklinde. Unicorn adı üzerinde. Unicorn rengarenk bir slime. Evet, rengarenk bir slime olacak. Şimdi paketimizi güzelce cırtlayarak açalım bakalım. Bunu açmayı Asya'ya bırakıyorum. Anne ben çekeyim. Evet Asya'cığım, şuradan tutuyoruz ve 1, 2, 3 diye güzelce başardık. Hadi açalım. Hadi aç. Ya ben düşersem? İyiyim, sen nasılsın? Bilmiyorum ben. Bilmiyor musun nasıl olduğunu? Evet, ben de Popsi Slime'ı çok merak ediyorum. İçinden bize kaçan hangisi çıkacak? Bilmiyorum içinden ne çıkacağını. Ananas mı çıkacak? Yoksa panda mı çıkacak? Yoksa pembe, toz pembe Hasan mı çıkacak? Ben de bilmiyorum. Kutuyu açınca hep birlikte göreceğiz. Evet, bilmiyorum Hadi ben. açalım da bakalım nasıl bir şeyler varmış içinde. Varmış içinde paketler varmış. Nam nam nam. Hayır, onlar yemek değildir. Onlar çöp. Onlar yemek değil. Ama sizin karnınız mı acıktı? Nam nam. Ay, Onlar yemek değil ki. Onlar yemek değil mi Asya'cığım? Evet, o paket. Sanırım sizin karnınız çok acıkmış. Nam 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 nam. Evet, şimdi bakalım. Hep birlikte şöyle paketlerini çıkaralım. Bakalım içinden. Ay, ne kadar güzel değil mi bunlar böyle? Rengarenk poşetler var. Anne. Şu nedir sence Asya'cığım? Bu nedir sence Asya'cığım? Unicorn yemeği miymiş? Evet, yıldızlar şeklinde bir unicorn yemeğimiz çıktı. Paketler. Şimdi içindeki diğer, vay canına, bu çok büyük bir paketmiş. Ay, çok merak ettim içinde ne olduğunu. Bu kocaman büyük bir paketimiz. İçinde 3 tane var. İkinci paketimiz çıktı. Üçüncü paketimiz çıktı. Paketlerimiz de böyle rengarenk, görebiliyor musunuz bilmiyorum tabii ama Bilmiyorum. şu anda çok renkli paketlerimiz var. İçinde ekstradan kataloğumuz çıktı. Bakalım kataloğumuzda neler mevcut. Bakalım bu kataloğun içerisinde bize hangisi çıkmış olabilir? Biz de açacağız ve göreceğiz. Asya'cığım, bu sende kalsın istersen. Ne çıktığını daha sonra hep birlikte bakalım. Bu arada şöyle bir ibaresi var bunun. Şöyle bir gösterelim tekrardan. Şuradan bir açın demişler bize. Ay, yapamadım. Bilmiyorum. Şöyle bir ibaresi var bunun. Şöyle. Bakar mısın? Bize ne çıktı? Unicorn yazıyor. Bakalım bunlar ne işe yarıyormuş? Herhalde slime yapmamızda bize yardımcı olacaklar. Şimdi tekrardan ikinci açıyoruz. Ay! Anne, orada da paket var. Evet,
Evet, Unicorn Magic çıktı bize. Tekrar açalım. Allah! Biz bütün paketi açtık. Çok da güzel bir kutusu var. Bunu daha sonra istediğiniz herhangi bir şekilde kullanabilirsiniz. Paketimizin bakın görüyorsunuz. Çok güzel desenleri var. Bunu daha sonra tekrardan kullanabilirsiniz. Şimdi bunu böyle koyduktan sonra size paketleri açabiliriz, dış ambalajını. Çevirerek açtığımızda içinden çok güzel bunlar slime yapmada kullanacağımız ürünler çıkıyor. Şimdi bunları açalım ve tek tek ne işe yaradığını görelim. Bakalım. İlk önce hangisinden başlayalım Asya? Şöyle bir göstereyim size. Ben de bundan başlayacağız. Şimdi bunu alalım. Bakalım. Evet, açalım. Bakalım içinden bize ne çıkacak. Ne çıkar bir bak hayatım. Evet, Pikachu'muzun yanına koyalım. Bu arada bizim arkadaşlarımızın isimleri var. Bu Pikachu, bu Unicorn. Çok güzel, sevimli dostlarımız. Bundan sonra bütün tanıtımları ilk arkadaşımızla birlikte yapacağız. Değil mi Asya'cığım? Evet. Şimdi bunu Unicorn'u. O da unicorn. Evet, o da unicorn yemeği. Bu da bizim unicorn port dediğimiz sanırım renklendiricimiz olabilir. Bunu da bu şekilde koyalım. Evet, Unicorn Magic diyor. Bunun içinde bir parlatıcımız var. Bakalım tekrardan. Bunu açalım. Bundan ne çıkacak? Çok güzel. Sen bakabilirsin. Kaşık mı o? Evet. Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Arkadaşlarımız görsün neler çıkmış içinden. Eminim çok severek oynayacağınız bir oyuncak olacak sizin için. Bunu da açalım. Allah'ım, pisliğe bak! Efendim. Karpuzlu bir pislik çıktı bize. Görüyor musunuz? Ne kadar tatlı, ne kadar güzel. İçi boş görüyorsunuz. Bunu anahtarlık olarak zaten kullanacaksınız. Efendim? Evet, bakın. Şurada işte bize karpuzumuz çıktı. Evet, karpuz. Bakın. Karpuz kaka. Karpuz kaka. Biz böyle ne kaka seven bir aile olduk değil mi Asya'cığım? Kaka seviyoruz biz bu aralar. Evet. Pikachu'ya da gösterir misin ne olduğunu? Pikachu çok merak ediyormuş. Karpuz kaka. Pikachu, bu gördüğün gibi karpuz pislik. Seni yiyebilirim. Nom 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 nom. Hayır, hayır. Onu yemezsin. Onu yenmez. O yenmez Pikachu. Ay, gel. Evet. O da kaka. Evet, sen orada kalacaksın. Bu da gördün unicorn. Merhaba yiyor. unicorn. Ay, Merhaba. Onlar oyuncak. Onlar oyuncak. Yemek yok. İkinizi de uyarıyorum. Bunlar yenmez. Bu pislikler yenmiyor. Bunlarla oyun oynayacağız biz. Arkadaş olacağız. Şimdi büyük paketimizi açalım. Allah'ım, ne çıktı ya? Number 2 çıktı. Bunun içine güzel slime'ımızı hazırlayacağız. İçine koyacağız. Gördüğünüz gibi pipeti de var. Simli simli. Çok şeker. Çok şeker. Çok şeker. Şimdi tekrardan diğer paketimizi açalım. Bakalım bunun içinden ne çıkacak? Bardak. Bardak çıktı. Çok güzel simli pembe. Bardak. Dondurma bardağı gibi oldu. Evet, dondurma gibi bir kaşığımız da var zaten. Şimdi slime'ımızı hazırlayalım. Bakalım nasıl bir slime olacak. Ay, nasıl bir slime olacak acaba? Renkli bir slime. Parlak. Bize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi gümüş renginde bir kaşığımız çıktı. Burada bir kokumuz var. Tek boynuzlu at gibi. Şimdi çok da tatlı bize karpuz şeklinde bir pislik çıktı. Pislik. Buna tabii Pikachu çok sevimli çünkü onu sürekli yemeye çalışıyor.
bir kabımız var. Karıştırmak için, içinde bekletmek için bir kabımız var. Daha sonra ölçü kabımız var. Gördüğünüz gibi simli, çok tatlı. Ve Anne, şimdi başlıyoruz. Anne onda kakaya. Onda kaka yok, evet. Şimdi buna ölçümüzde su dopla 1,5 olarak koyuyoruz. Evet. 2 bardak koyuyoruz. Daha sonra şimdi içerisine 5 damla kokusundan koyacağız. Galiba karpuz gibi bir koku var. Atacığım, sen dökmek ister misin? Hadi bakalım. 5 damla yap bakalım. Say ama. Böyle değil. 1 2 3 4 ve 5. Ama 5 bir türlü gelmek istedim. Evet. 5 damla koyduk. 5 damlamızı koyduktan sonra Şimdi yemek önce evet Anne ben başlayalım. Oo, içinden. Hadi sürpriz olsun size. Bakalım nasıl bir slime'ımız olacak. Size sürpriz olsun. Bakalım. Evet, hepsini kullanmayalım. Daha sonra tekrar kullanabiliriz. Daha sonra tekrar kullanacağımız için. Şimdi diğerinden koyalım. o da kırmızı. Evet, bu da bir un gibi bir karışım hazırlayacağız. Allah, içine koydum. Ay para koydu. Parlak ama söyleme arkadaşlarımıza. Bu renk arkadaşlar, gördüğünüz gibi içine şu anda bir renk karışımı oluşturduk. Bakalım nasıl bir slime'ımız olacak. Karıştıralım. Ben koydum. İçini biraz karıştıralım. Evet Asya'cığım, sen karıştır bakalım. Karıştır bakalım. Biz de çok merak ediyoruz. Bakalım nasıl bir slime elde edeceğiz. Karışımımızı hazırladık. Şimdi 1 dakika boyunca çalkalayacağız. 10 dakika bekleteceğiz. Sonra slime'ımız nasıl oluyormuş hep birlikte göreceğiz. Asya'cığım, bu arada biliyor musun sen? Bize acaba ultra mı çıktı? Nadirler mi çıktı? Bununla ilgili bir fikrin var mı? Evet. Nedir sence? Karpuz. Karpuz pislik ama nadirlerden mi? Bir ona bakma imkanı var mı? Bakalım kataloğumuzda bize nadir bir ürün mü çıktı? Yoksa normal bir ürün mü çıktı? Yutulmuş mu? Bakalım. Sen bu arada karıştırmak ister misin? Evet, hadi bakalım. Sen çalkalamaya devam et. Ben de bakayım. Arkadaşlarımıza gösterelim. Hadi çalkalayacaksın ama 1 dakika boyunca onu çalkalayacağız. Şu gördüğünüz bize çıkan pisliklik, şöyle tekrar göstereyim. Ay, çok da sevimli bir şey. İşaretlerini görüyorsunuz üstteki. Bakalım bize bu ne diyormuş. Oo, bize ultra. Ultralardan bir tane çıktı bize. Gördünüz mü? Bize ultralardan çok tatlı bir pisliklik çıktı. Çok da sevimli. Bunu anahtarlık olarak kullanacağız. Aynı zamanda çantalarımıza takabiliriz. Çok da sevimli. Böyle simli bir karpuzcuk. Şimdi bakalım slime'ımız olmuş bu. Gördüğünüz gibi 10 dakika boyunca beklettik. Şimdi kapağını açalım ve slime'ımıza bakalım. Şuna bakın, karpuz gibi kırmızı yeşil pullu bir slime oluşmuş. Çok da güzel gözüküyor. Yumuşacık, gördünüz mü? Slime'larımızın ardı kalanı. Bakın, hiçbir şekilde ele yapışmıyor. Şimdi çekiştirelim ve çarşaf gibi oluyor mu seyredelim. Gerçekten çok güzel. Dokusu çok farklı. Diğer slime'lardan oldukça farklı. Ele yapışmaz ve çarşaf gibi bir slime elde ediyoruz. Ay, karpuzcuk, görüyor musun? Yanında gördüğümüz resimdeki aynı slime oluştu. Şimdi bakalım. İçine
gördüğünüz gibi Unicorn Magic'ten ekleyeceğiz. Nasıl bir hal alacak hep birlikte göreceğiz. Oo, parlak parlak simler üzerine dökelim. Çok miktarda dökmeyelim. Daha sonra tekrar kullanabiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi bütün pullar ellerime Yapıştı. Şimdi nasıl parladı. Işıl ışıl oldum. Harika. Bütün yıldızlar ellerimde. Bunu tekrardan güzel bir mıncıklayıp yoğuracağız. kapağımızı açalım. Slime'ımızı içine koyup anahtarlığımızın içinde rahat rahat gittiğimiz her yerde dolaşabiliriz. Şimdi bunu yapacağız. Çok tatlı bir pislik oldu. Tekrar içine koyalım ve oyunumuza devam edelim. Tatlı şey seni. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Sizinle oynayacağım için şimdiden çok mutluyum. Çok güzel bir pislik elde ettik. İçine koyup her yerde rahat rahat dolaşırken oynayabilirsiniz. Bu yüzden ne diyoruz? Videolarımızı seyretmeyi, abone olmayı unutmayın. Şimdiden herkese bol bol eğlence diliyorum.